kapan bulan Syawal. Bubu kan tur datang. Apa Kak Dul? Andi pasti lempar pasal bule. Yakin pedak bubu ngalor ngidul re. Bede yakin ke parlo. Ini cuma kok gue le. Ini dia tabit. Paling habis seminggu. Oh iya, kerja sampai pelebat dari seminggu Kak Dul. Polan pada banyak ke parloan. Iya le. Ya lamar transfer biko Kak Dul. Cek. Iya le Mas Soleh kelangkong ya. Loh. Engkau kok peron tadi utang bubuan. Cik tengah cara lambat tengah telak kali peron sekali. Siapa le? Kak Dul mau Kak Din. Apa kau? Jempes se. Aduh. Mai beri bi kak le. Apa Kak Dul? Ya tak apa. Keng tak kok liya kapan akhir. Tak iya. Makanya kok aslinya pada kira pikiran. Taruh si tak beri tak nyaman. Ya lah pada celin baik ke budin. Kan tandi otang ciyak tade nyaman berarti mun tandi otang bubuan tak wajib bubu si penting hadir ke onjengan entar tok jejen. Pada emap sen mat saleh. Belia kareng incem. Ceyangku ya, ternyata aku tadi utang bubuan. Apa Kak Dul? Kira nomor kira le. Itu bayar apa Kak Dul? Iya majar otang. Mak cek lekas Kak Dul. Cek kaki yang kau cuma aja seminggu. Palanya mau orang di otang rele. Pakun andi kewajib nyerah. Engkau andi otang kaki dia. Pun antang besen jemureng. Ya setila cair. Oh, Kira nomor rekening aja. iya Kak Dul. Apa boleh ku boleh? Kak Dul mau ya tanya nomor rekening Kak Dul. Majar utang iku. Ngecek lekas ya. Jangan sama aja seminggu. Tak iya Kak Din. Makin kok pada tak ngerti. Berarti kok ben gak kira salah paham ke Kak Dul mau Kak Din.
Kau beter Kak Dul mawir ya, enteng kau tak. Ternyata ya kita ada Pak ke Sumaja nah, dari Serayo tengah. Tina cabuk ke sambuk lek. Tak kok berdak budi nak. Ya lah masuk pesen lagi. Pesen lah masuk le, kelangkong. Saporan nah, kau tak bisa lebih. Sementing abe tak lupa dari janji. Oh iya Kak Dul, sekelangkong Kak Dul. Bunda ya abe kan ikut jijib. Ketika butuh apa le, paku ni beri. Lah pada dente penaltiin nare. Duh, kurang lah pangeran. Makin marah telasen. Ku pas saja tenang pikiran. Cek corak saja tak rokaruan. Biasa nyara-nyara mari telas yang orang bunga kafe din. Mun kaki mi pas belik. Ya bunga keng neng saare bun. Karo tepak are telasen. Mari je sosa. Ya mi tak sosa abun. Mun bubon untuk datang ngari ya. Jadi nak lem serona din. Tak kok paletin. Benih karo kaki si sosa. Makai selain juga ada. Keng selain tak berisi kinga kaki. Beda apa din? Enggak ada apa bun. Kok kayak akan tok. Setal kerja. Encan kok sungguh keng beda apa? Cok ruknya kentok alek ke siburu tak kalah koreng bedeko panako. Mangka saya akan tok sitiin kakek. Tak sopan bun. Ini serbu ke TV kenton deh. Engkau tak ngambung. Rokok dan kopi Ci. Tangdi boleh ba? Seporan bun. Engkau kalian macam seakan tok. Keng pulang takut kejadian selambak terulang kembali. Kejadian saya di Ma. Akan tok pakai dia. Enggak bun. Ya pas apa saya kentong beli kakek. Mi pas curiga ke engkau lagi bun. Ciwa luar banyak orang. Abu ATM di ruangan tertutup din. Mun ketok dari luar tak kira bau kado dulu. Yo keng setel sini ngarah setel bacang bun. Duh, dah tak karuan. Mun satia kakek tahu rasanya nyom bontang kentok bun. Lah bodoh boy. Kelangkong sih. Iya bun. Abalik katuming si gelak bun. Tunggu apa? Tunggu kentok. Bener bun. Tunging masalah bubuan. Keng pas siapa deh bun? Siapa nemu bubuan reda adat? Ni pas akabayan adat sama sosaan kau orang. Si sosari tak karo kapan mabeli ya din.
Tak ingat ibek tu apa lo. Pulan senari maaf hubungan, ada ngundang telekan seleber. Iya ko. Kalau keng apar le parajo. Mari jia pas ambu tak norak buban boleh. Nyaman. Aji saya kocak karo ngalak parlo na tibi. Kapan parlo na orang, tak parlo aki. Munaslina, tak ada cara tanah hubungan reka soki din. Cuma tujuan dari badan hubungan ria, benih karo tentang pese. Tapi silaturahmi, ben kepedulian sosial antar peleben tetangke. Ngiding beda si aparlo, peleben tetangke datang petang sompeng. Aji ya esensi dari badan hubungan. Cuma setia yobe, si semula petang sompeng, setia ibuku yotang. Oh. Begelak bun, Din. Lumayan, Rod. Bah, Wis, Rod, tau siapa repot. Wis dinang kok sama jadi TV deki. Abu cek de iya bun. Kaki je. Pada neban keng are meki sirut yang punya pohon duit. Sirut keng majeraki na. Tak beki. Motor datang di pole, Rod. Wis tak usah, Rod. Serius tak usah. Tina kok semajar kafe bun. Cek deh ya apa, Rod. Munde kok pas tak nyaman tretan. Arah apa bun? Cek karo PC kene. Juang. Mun ke sirut. Karo pese kene, bun. Bisa kelangkong, Rod. Keng dinang kok kubur kada ya. Entar apa buban budin. Iya bun. Tina kok semajar kafe. Medin. Bah. Sirut si majar kabe. Sekarang kong iwas sirut. Idin. Datas bun. Bah, melia rokok. Berapa jong? Sebede. Jong. Pas kopin ke lebu na ban budin. Berempat kapi ba? Belum bolong pa Bu Cong. Apu. Ni cilarang nga ba? Encan majalaki na kalebun, naban pudin pole. Kan karo kopi. Karo kopi apa, Cong? Cek kalebun naban pudin ngelaro ko tungan ibang. Iya ba, burung kok semelia rokok. Sosok ba. Cong. Setal aja. Tadi begelang kok kalau ngapain badan rokok. Ya kapan somro tado. Siapa boleh nggak pergi undangan? Undangan yang turut datang. Majepar. Mungkin nyata kok dia utang bubur. Mana mau dimas ke bubur ya? Apa Kak Dul? Bude di rumah. Beda di rumah Kak Dul. Caca denan. Gue kerja dia.
Tak jelenan le. Enggak Kak Dul. Beda apa? Enceng pesen ke lu le. 3 juta. Aja ibenyan Kak Dul. Enjak tabit le. Paling 3 hari. Beni dek dem Kak Dul. Engkau geng takut rosak sekanjaan markena utang. Kita percaya aja kang kok. Abang kok reng laki le. Pada tanda ke todus. Pas kita percaya aja kang kok. Pulang kok to mana keding tak di susun nebek. Kaki kan lah tahu kang kok. Iya Kak Dul. Saporan. Pak berde 3 juta. Yang minta tolong cek palebet dari Somalia. Engkau sang kasih kita kini. Iya le. 3 hari jika harus aja. Mun perlo, tak pas sampai 3 hari bingko ibu jer. Engkau ngin cuma pese dia. Keng nyampunga ode. Berde, engkau sekarat para mati ya. Bodoh orang belas seberi nyabe. Mana mungkin lupa. Dan tak Kak Dul. Ki kalah pesnya. Ya, cair. Ya Kak Dul. Kelangkong le. Ini wakil mulia. Iya Kak Dul.